Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lachinayi kutsatira tsiku la phulusa, ena mocheza choncho amanena kuti washing Tuesday. Washing chifukwa chachani? Nanga sidzulo tinapakidwa phulusa, ndelero tasamba, phulusa lija likutsikirira, likulowerera. Osati kuti ndi litsiro koma likusanduka tsopano gawo limodzi la moyo wathu. Tanena kuti ndife kufumbi ndipo kufumbi tidzabwerera. Tanena kuti tikufuna kulapa ndi kutembenuka mtima. Apapa Yohane Paulo achiwiri atabwera kuno ku Malawi amati tembenukani mtima kuti mukhale ndi moyo. Zonse zija tikuzivomereza mu nyengo imene tayamba, nyengo ya Lenti. Ndelero pa 6 March chaka cha 2025 Ambuye Yesu akunena kuti nyamulani mtanda wanu ndipo muzinditsata. Naye Mose akuwakumbutsa Aisraeli kuti chauta wakupatsani mwayi wosankha, kusankha moyo kapena imfa. Kodi tisankha chani? Tiyeni tu munyengo ine ya Lenti tisankhe mtanda wa Ambuye Yesu, tilole kuti Ambuye Yesu mavuto amene tikukumana nawo atithandize kuanyamula kuti tidzauke naye. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Deuteronomy mutu wa 30 ndime ya 15 kulekeza 20. Tsono ndikukupatsani mpata kuti musankhe kapena moyo kapena imfa. Zachidziwikire ambiri tinena kuti tikufuna moyo. Bola tisayimbe ngati nkasa kuti tikufuna moyo, titavulala kale. Koma the point is, ambiri ndi pakamwa timavomera kuti tikufuna moyo, koma machitidwe athu tikusankha imfa. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Christina Chakalamba, a Sisters of Charity of Ottawa, Administrator Patiyankhule na Ambuye, kuchokera ku St. Anne Girime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu, salimo namba 1, ngodala munthu amene amadalira chauta ku business, mutumiki, muchina chilichonse chimene I face in life, kandi kudwala kandi tili pa mtendere, ndidalire chauta yekha. Mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 9 ndime ya 22 kulekeza 25. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso tsiku la lero tisinkhe limodzi. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Deuteronomy. Ndikupatsani mpata lero woti musankhe kapena moyo ndi zabwino kapena imfa ndi zoyipa. Mukamamvera malamulo a chauta Mulungu wanu ndi malangizo ake amene ndikupatsani lero, mukamamkonda chauta Mulungu wanu ndi kutsata mawu ake onse, pamenepo mudzakhala pabwino ndipo mudzakhala mtundu wa anthu ochuluka. Chauta Mulungu wanu adzakudalitsani m'dziko mukukhala molo. Koma mukapanda kumvera, mukamakana kumva, malo mwake nkumatengeka kuti mupembedze mulungu ina, ndikuchenjezerani tsopano kuti mudzawonongeka. Dziko ili lapatsidwa pa Yorodani, limene mukupita kukakhala molo, simudzakhalitsamo. Tsopano ndikupatsani mpata woti musankhe kapena moyo kapena imfa, madalitso a Mulungu kapena matemberero ake. Zonse zakumwamba ndi zapansi zikhale mboni za zimenezi ndakuwuzani lerozi. Tsono sankhani moyo, mukonde chauta Mulungu wanu, muzimvera mawu ake ndi kukhala okhulupirika kwa Iye, kuti inu ndi zidzukulu zanu mudzakhalitsemo m'dziko limene adalonjeza kuti adzapatsa makolo anu Abrahamu, Isaki ndi Yakobo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Mwana wa munthu adzayenera kuzunzidwa kwambiri. Akulu a Ayuda ndi akulu a ansembe ndi aphunzitsa malamulo adzamkana. Iye adzaphedwa, koma mkucha wake adzauka kwa akufa.
Pambuyo pake adauza onse amene adali pamenepo kuti munthu ofuna kutsata ine adzikane mwini wakeyo ndipo asenze mtanda wake tsiku ndi tsiku ndi kumanditsata, chifukwa ofuna kupulumutsa moyo wake adzawutaya, koma wotaya moyo wake chifukwa cha ine adzawupulumutsa. Nanga ndiye kuti munthu wapindulanji atapata zonse zapansi pano iye nkutaya moyo wake kapena kuwononga? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pala anthu ena ake achipongwe, pala anthu ena ake amwano, pala anthu ena ake osamvetsa malemba, pala anthu ena ake basi ongokhala osokonekera potenga mawu a tsiku lalero amati mwamva akuti akulu ansembe ndi amene adampachika ansembe, choncho ino ansembe ndi amene mudapha Ambuye Yesu, mudapachika Ambuye Yesu. Yes, good and fine, chifukwa ine ndine ochimwa. As long as mukunena kuti adapha Ambuye Yesu ndi ansembe, ino nkudzichotsamo mukunena kuti ino sindine ochimwa, mukunena kuti ino ndoyera mtima, ndiye muli ngati pemphero lija la Mfarisi ndokhometsa msongo. Wina amati ine sindili ngati uyo, iko nkulemba chabe kwa m'malemba era. Mwina amati sindili ngati ichi chimaba ichi ndi chokhometsa msongo, ichi ndi chochimwa, ine ndi masala. Paja Afarisi amasala kawiri pa tsiku, kawiri pa wiki, amapereka za 10. So the point is, sinthawi nyengo ya Lenti, sinthawi yonena kuti adapachika Ambuye Yesu ndani, adalephera ndani. Ambuye Yesu amatiuza kuti adafera munthu wina aliyense. Tikamachita mapemphero anjira mtanda amatikumbutsa kuti afa ndithu, afera aliyense, afera machimo athu. Tikati tilibe chimo tikungodzinyenga. So mmalo monena kuti zidatani, Pilato adatani, akadatere, ujena akadatere, Mulungu akadapeza njira zina zotipulumutsira. Chifukwa chimene anabwerera nkulolera kufa is because of your sins, is because of my sins. So ndi nthawi yoti ndipange carry out an introspection kuti ineyo mmoyo mwanga ndikumpereka bwanji Ambuye Yesu. Mawu athu a tsiku lalero kuti tinyamule mtanda. Dzulo titapanga kutsegulira nyengo ino ya Lenti, Ambuye Yesu lero akunena kuti tinyamule mtanda wathu. Tili ndi mitanda yosiyanasiyana. Mtanda usiri titalende kuti ndipite kwa akalipentala kuti andikhomereni basi chikhale chintanda chonena kuti ndikamayenda anthu azoona kuti ndine Mkhristu, kapena ndivale chintanda chachikulu. These are just symbolically presenting zimene timachita machimo athu, kapena kuti basi pamene tichita njira ya mtanda ena amaganiza kuti tikhome chintanda cholemera kwambiri kuti anthu adziwe kuti kuno ndiye kukhala njira ya mtanda yobeba. Good and fine, komatu mtanda weniweni umene timanyamula ndi mavuto amene timakumana nawo, amene nthawi zina timathawa. Tikamatchula za mavuto, we are not only mentioning zinthu zimene taziyambadala. We are mentioning things like machimo anga. We are mentioning things like tili ndi mitanda yosiyanasiyana in a nutshell. Ena mtanda wathu ndi feni kwa ena. Ena mtanda wathu ndi ma addictions amene akundipweteka mmoyo. Ena mtanda wathu the your friends. Ena mtanda wathu the kanda akazi anu, kanda amuna anu, kanda ana anu. Zonse zija Ambuye Yesu akuti tizitenge ngati nsembe ndi kuzipereka ndi kumayenda nazo. Osati kuyenda nazo kuti zotisangalatsa, koma ndi mtandawo umene ungathe kutipulumutsa. It was through the cross that Jesus was able to save us. So akazi anuwo kwapempherera bwino, kwaphunzitsa bwino, atokhala gwero loti mukapezere chipulumutso. Anthu amene mmaona kuti akukusowetsani mtendere litokhala gwero loti mukapezere chipulumutso. Take up your cross and follow me. Poyamba mmaoyamba tikuona Aisraeli amene akupita ku dziko la malonjezo. They're journeying towards freedom, and Moses is challenging them to choose life. The Lenten season is a holy season to choose life. Timasankha kupha pamene tinamizira anzathu. Tangoganizirani munthu sanakulakwireni, nkhani imene mukufotokoza mulibe nayo mboni, koma ndikugula mayunitsi ake swangongole, koma ndikuikunga nkhani ndikufalitsa m'mapeji kuti ndithana naye. Tangoganizani, isn't that killing? You have already destroyed somebody. You have destroyed so many priests. Apapa ndaja tawapha kambirimbiri. Papa watere. Tilibe nazo mboni. And we are happy. We don't care. Tononga banja la ena anthu kumamenyana. Ife titaledzera tikutili pa mtendere. Aina ife timati mtendere. Don't you think that is killing? Ambuye Yesu lero akuti tisankhe moyo. Timasankha moyo pamene tiona kuti zimene Mulungu adandipatsazi alipo ena akuzisowa. Lilipo banja lina likusowa chakudya, alipo mwana wena akusowa school fees, alipo wina wake kwina kwake akungosowekera mawu angawa ndikamuuza kuti Ambuye amatikonda,
you are also a child of God. Take it easy. I pass through the same. Zita. Baba ambo osadandaula. Zita. Amayi osadandaula. Even ndikamata abambo ndupanga ansembe inclusive. Koma mukaona kuti so many of us, we are not choosing life. Ndidali ndende mudadzandiyendera. Ndidali amaliseche mudandiveka. Ndidali ndi njala mudandidyetsa. Ndidali ndi ludzu mudandimwetsa. Ndi nthawi imene tikusankha moyo. Timasankha moyo nthawi imene tasankha kuti tisamale nawo chilengedwe. Tikanali munyengo ya mvula, it's not too late. Plant so many trees. Care about the environment. Tikusankha moyo pamene. Mudzisankhire moyo eni. Ndipo Mose akutionetsa kuti life is all about choices. We follow the Lord with our choices. That include dying for the self. Maromoti izi zindisangalatse ine ndathandizire awo. I'm dying, yes, in this area, but I'm giving life to somebody. Why did Moses wanted them to choose? Chifukwa chonena kuti mujanenera China. Because in life you don't have rewards or punishments. In life we only have consequences. Ndikasankha mosakunena kuti musankhe, chifukwa chonena kuti mmoyo mulibe mphoto kapena chilango. Mmoyo muli zotsatira basi. Ndikasankha kukhala waulesi, ndikuti ndikusankha njala. Ndikasankha kukhala waumve, ndikusankha matenda. Ndikasankha kukhala olimbikira, ndikusankha chimwemwe changa chomwe. Ndikusankha moyo even choices to food. Ndikusankha umoyo wangwiro wa ine ndekha. Komano pamene Ambuye Yesu akunena kuti munyamule mtanda wanu monga ndanena poyamba. Mtanda ukuyimirira zinthu zambiri zimene timakumana nazo. Kuntchito kwanu kuli mtanda, mbanja mwanu muli mtanda, musembe mwanu muli mtanda. But akufuna kuti mtanda umene tikamaunyamula, let us carry the cross with joy. Ambiri ndithu timapanga zinthu zingati tukakamizidwa. Don't live the Lenten season as a prisoner. Kuti basi ife tikusala zakudya atiuza mawa kuti kusala kweni ndi chani. Tikapita pa Yesaya 58. Koma mukaona kuti ambiri tili mu Lenti tufuna alesi adziwe kuti tili mu Lenti. Kumango yasamula. Akati bwanja, paja sili nadyetu kwathu kuti damba Lenti. Tikatero talandiratu mphotho yathu. Live the cross joyfully. Kupita nditu kuntchito kuseka ndi anthu. Kwathandiza anthu akakupemphani ndalama, mutenga 1000 yanu, 2000 yanu kuti gulani sopo. Osati gulani sopo, mutchuke ndinu ndi ndalama zanga za Lenti, ndikuti talandiratu. Carry the cross joyfully. Below and above, kunyamula mtanda kumatikumbutsa zambiri. Nchifukwa Ambuye Yesu kuti tizinyamula mtanda. Tikabwera ku mtanda wa iwo Ambuye Yesu kuti kumbutsa zambiri. Zimenenso zili zofunikira kunikira mmoyo mwathu. Carrying the cross reminds us of our weaknesses and our limitations. Yet it is in our weakest points and moments that God will make us strong. Mtanda ndithu umatikumbutsa kuti ndife anthu ofoka. Mtanda umatikumbutsa kuti tisamanyade. Mukumbukire Paulo ndi mtanda wake amanena kuti mudandipatsa cholasa Ambuye ngati minga m'thupi mwanga. Ati kuti ndisamanyade, kuti zimene Mulungu adandipatsa ndiziti nkakamba kameso paja ndili ndi vuto ili, paja ndimakodza pamphasa. Paja izi zimandivuta. Tili ndi mitanda yosiyana-siyana. So ndonena kuti mtanda ndi gawo la chipulumutso chathu, because it is during our weakest areas and moments that God will save us. Mulungu adamuonekera Paulo ali pa weakest point pa njira ya ku Damasiko. Atazuzazuza anthu khungu litamugwera ndi mmene Ambuye atathedwa nzeru. Ndinu yana Ambuye. Change inabwera pamene paja. Jacob pamene adalimbana ndi mngelo wa Ambuye ku Panuel kuja osagonja pokapo atanchola nyung'unyu mpamene adanena kuti mundisiye. Hayi munthu jamene kuti mundisiye ndi Jacob amati sindikusiyani mpaka mundidalitse. Naye Jairus mwana wake kutumiza uthenga kwa Ambuye. Mwana uja mpaka kumwalira wa zaka 12 mtsikana uja. Anthu nkumamuseka, wafa ena akumalira. Ambuye sikuna tatulukani. At the weakest and lowest point ndi pamene Ambuye anaonetsa mphamvu yawo. So mtanda umatikumbutsa kuti God amabwera kwa ife pa nthawi imene sitimayembekeza thandizo kuti libwera, pa nthawi imene tinaona ngati tatheratu, pa nthawi imene anthu akukusekani, pa nthawi imene anthu akuona kuti mwatheratu, zinthu sizikuyenderani. Ndi nthawi imene Mulungu amatha kupulumutsa moyo wanu, ndi nthawi imene Mulungu afuna apulumutse moyo wanu. Potsirizira mtanda umatikumbutsa kuti tikhala anthu odekha, anthu opirira, komanso anthu okonzeka kuyenda m'masautso ndi cholinga kuti tipindule pena pake. The cross reminds us the need for patience, persistence, and willingness to endure. Transformation takes time. Ambuye Yesu
sitinangomva kuti basi anangoti anyamula mtanda. Akanatha kukhala mwana wa Mulungu, akanatha kungoti anthu ndikudziwitseni kuti simoti ndinyamula mtanda, akanatha kungoyika pa phewa 2 minutes nkupeza kuti afika ku Gologota kuti oyenda bwanji ati wafika ayi. Koma he took time. Timanena tikamachita njira ya mtanda, agwa koyamba, agwa kwachiwiri, nkumapita ulendo choncho mpaka adakafika pena Simoni wako Kirene nathandizira nakumana ndi amayi aja nasangula. Timatero mapemphero athu anjira mtanda ndokoma amayi kuti ayang'ane pa nkhope paja pa chitambaya chawo anangoona kuti palembeka nkhope yawo Veronica uja. Nkhani zabwino zimene zija. Koma the point is it was a process. Mmene mkatikatimo timaonamo patience. Even ali munda wa Getsemani kuja atatenga tinkote koma kufuna kwanu kuchitike. Persistence. Ambuye amadziwa kuti the end goal is salvation. Imagine ngakhala ali pa mtanda paja mwakhululukira onsewa fasadzo kuti ndizoipa tikanakhala enafe bwezi tutchula maina uchanana ndi kwapula kwambiri mumuone amene ujeniso mukhaula ine ndiuka kwa kufa ayi munali persistence, munali endurance. Zikutiphunzitsa kuti transformation takes time. Ino ndine pamene tinyamula mitanda yathu izitiphunzitsa kuti change imabwera koma pang'ono. Tilolere kuti zinthu zizitenga munyengo yake imene Mulungu akonza kuti ziyende. Tisafune zinthu zachidule, chidule chimadula mwendo. Tapempha Ambuye kuti pamene tikunyamula mitanda yathu yosiyana-siyana, ena ndi matenda, ena ndi ana athu, ena ndi atumiki athu, ena ndi andale athu, paliponse pali mtanda. Ambuye atithandize kuti ponyamula mtanda umenewo ifeyo tipatane ndi mtanda wa Ambuye Yesu, kuti potero iye yekha ndi amene akadziwe nthawi yotitula mtanda umenewo. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.